do mare Thwnglai nok burum burum thangui sola Pali nang kha do chini mare som kharlai busuk tong thok busuk cha thok chini khawo belai jadu chini khawo Kholi salang kha bayab sagbaksa okra sakra rog bai malai khoroksa no pali sili hamjangma eba boram dalai mani sal Hindu tongthano rogui nai nekhe Radha Krishna Dul Purnima eba Holi ni salo hamjangma yapari pali thangmana tuino tabukbo Hindu tongthani lukurongni bising bisi brum brum no Dul Purnima ni salo pali thanglai mani nukjab phiaba taklai bisi Corona bemar haino hai nukjama bai salthang hangkhor phani haisingtei 28 tai 29 March salo 144 kerong Raida Phangjak tongnai nei saklai jakha Beautiful sai jaman ha Phia Raja Khor Alio tongnai Tiprasa rok ni khe bui bai solya hapangni phaisingtei 144 kerong Raida Phangjak tongphano tongthok chathokno yakari manya Kubun bosongni lukurongno sui naikhe Tiprasa rok nukjago tongnaringya tongkama chanaringya chakama hanmani kokthaibai nangjak kokti salobo haino holino rogui nukjakha 144 rojak tongphano Raja Khorni Dimsagarno Khobwi gobangma jago Tiprasa cherai bwsarok refreglai holi thanglai mani abo simiya kebo phekjak kebo ba yasi chugo churut rok pusubjak phia o mangpilino nai naikhe belai no wana jaknai tei wan sukjaknai 144 kerong Raida khe Tiprasa ni bagai prangjagya dangkhana o chererongni ma pharok no o chererongni ma pharok bo haino bahai khe 144 kerong rojak jorao o chererongno nokni yakri rokhna amoroke saimia mane saimia ta amhairo ne saimia ta ni khobrok nai ya dong khobrok nai jaya ta kun gadar nang ya no khna ya khna amorok nai ta no mobile no nai hayor khna ta saimia ni bagai no no ke jaman saimia ya ni smi du tin din hapang thaklai tong weso rong mang ya 144 Raida rojak amto no saimia saimia ni so kunai jia se kam lai Rok suro kana tine hayakhe o chererono kebo kokhnari manai gri khanada sumu joto lukurung bureau report Kha Tiprasa